Nahade bupha, bumani dress kano. Khub chenang tongkha. Nahade yang bwrwi hai wng tongkha. Bwrwi dangkha guys, phunukadi. Hello everyone, welcome back to my new vlog. Lamsogo haino hai norokno ani new vlog o. Puilano good morning. Tabuk hai kisa chwng phataro nokharlaijak. Isrini audition tongo. Thanglai tongo chwng tabuk. Aro thangwi malailaiyano. Ei koi siri heke basa ekta baba. Kalai no. Buma, buma, o buma. Bin kwkwi phaiman por. Oh. Ai mama. Yango bwsarok thwngwi tongkhe bumarok khai tam khai tongsina ba haino achuk twtwi photo waisa video waisa amtwi rok hai se tisai ma tongsio lerma bo ler sokha. Phaigai bo bini bumung tabuk habraini bisingo. Isrini audition. এখানে হাইট ওয়েটটা লিখিনি, লাগবে। তোমার ইসে লাগবে, হাইট ওয়েট তুমি বাড়িতে লিখেছো? যে এটা লাগবে। ভেরি গুড, দাও। ঠিক আছে স্যার, আসছি। ওকে। Tabuk hai Isri audition o hapjak bisingo. Chole tongo bini audition, hwnkhe bini sir hwno bono kaisa dance khai phunuk di hinwi. Amo se bo o Aji Ki Raat no ba tamsa hamjak. Aji Ki Raat ni dance khainani hinwi, Aji Ki Raat ni dance khai tongo. Hwnkhe friends song omorok no tini ani vlog wng sinai, hwnkhe norok choya kari nai tong di. Puila ni simi paithak jora ano logi ri tong di. Hwnkhe tini belai no phaimani bo ler sokha, chwng 11:30 o phailaima se, tabuk 2:30 baji tongo, aswk kheno ma tongkha, tangwi hinkhe borok bo bangsogo tini, junior rokni bo senior rokni bo audition cholio. Hinkhe ba serial wise je swkang form fill up khainai bo se swkang ma thango, hinkhe chwng phaimani bo kisa lerkha, actually ang gori naimani bo bul wngwi thangkha, ang 12 o se hinwi tongo. Hinkhe ulo se tisa tei khoroksa Isrini friend ni buma sao tei 11 se hinwi. Friend song nahadi bo mwsama nugwi ang khe bwswk bwkha bwkha mwnwina muchungkha, tangwi hinkhe aswk khe nervous wngjak, mokhang kosom khaiwi yakung yakle se loreliya hainche kisa kisa se mwsai tongsio. Hinkhe nervous to wngnai no saichung bwla hall bo kotorma hinkhe lachimani kirimani tongo borok bo haiya diba na. Hinkhe haiphano parents no to bisingo dao tei to kebo no kwrwi haiphano bo lachijago ta cherai ba ekdom mwkhang bo kosom wngwi kwlwijagwi se tongsio dwr dwr khaiwi. Iron kabo, bini mama no bo, tata, thangkha. Himde mama chwng thanglai sini. Cholo, cholo, cholo. Aiya. Cholo. Ba, tabuk si sini audition rok pailaiwi na mama. Tabuk khe chwng nogo thanglai sina, mai jok khe. Chanai mama, ulo chalainai. Chopstick. Rice tea khai do modu. Bo jaga ni? Thailand. Tini first time na? Nang age se chakha? Yeah. Chaya kho? Chopstick. Chopstick bai khe ani logi ni borok songmani thodo thokno sapai gra di. Bo khai omtwi rok noodles rok songnani kisa first class. Chai nai lai gra tini do. Sunday hwnkhe no bo songo. Phiya bo songmani ang twla thokjak ang khai rwngya. Swng omtwi rok ang gudok rok, mosdeng rok rwng phano omtwi rok khai ang aswk rwngya ta. Khai tongo bo nahadi chopstick bai se. Rice ni phone chai nai gra no janala sosi di thampui phainai khe ang khai cherai mai chari tonsani. Bo khai songwi tongo chamani pore malai ano chaphuru malainai do chamani pore ya chaphuru malainai norok bai tothok ang nokno phunukgano tam bai song dong athuk da. Prawn ba prawn. Oh. Akon chaphuru malai ano do phunukgano ang chaphuru ready ko. Thogana hai ma tongo, chai nai gra no tabuk khai plate khai ready khaikha. Emni to ani logi ni songmani ang belai no thokjago, tangwi khe bo noodles rok khai belai no songna kwrwng. Tei kisa Hakka noodle bo ang mar kheno thokjago bo songmani. Thoka, ani bo chopstick bai se chao. Chai tong, iko, bonsong, bonsong, to thokam satiya. To thoka? Thoka. Thoka? Nam chopstick bai bai khe wari mana sa. Ani papa chopstick bai si chana nai ma mona chai de mana nai gana tini dok o. Chai de mana nai gana chopstick bai o. Pura Chinese wngkha nini papa na? Chalai tong do thoka. Sabo, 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 sabo makhan chanai. Papa songmani sab sab thokjak khan sani ma thoka. Sabo, sabo makhan chanai sadi. Ang khe stick rok bai chana rwngya. Ang to stick. Nwng bo sakoro parents meeting thang pore da tamo stop stick bai chari ya. Boro. Parents meeting thang poro Maggie khai mane. Ang bisi fast food rok chaya hai phano thokjak soka. Packet bwswk mari dongmo? Ba. 200 ni. 200. Packet da. 200. Audition no thangwi tam gan wngko mwsai phaikha sal papa na? Ang audition ni ya da, ang ga papa to bo mwsari ble, ang mwsamani khe tam gan sai de ma. Sari papa na. Aaj ki raat. Aaj ki raat. Oh. Oh mama, aaj ki raat ni dress ma painai ble. Painai. Green color se. Alto rok bo ma phungnai yakungo simi. Painai ma. Friends song, ang chowmein bo chabaina nai tongkha, hingkai chabai kheno swrapsa rest khaikha, hingkai no Isri ni tini teisa dance class tongphio Sunday hingkai ba, hingkai oro no vlog bai end khaisinai. Norok jotono kaham tongdi, bye bye, see you, take care.